biasa tasampaikan, Teungku, bék teupeungaruh deungon huköm akli, Teungku. Di geutanyoe taudeb lam donya dan bak ujong akan tapeutanggong jaweueb masa udeb teuh, peutanggong jaweueb masa udeb kon ngon huköm akai, Teungku. Peutanggong jaweueb masa udeb ngon huköm syarak. Bismillahirrahmanirrahim. Maka makna kudrah itu telah terdahulu sebutnya, sifatun yata'atta biha ijadu kulli mumkinin au i'damuhu ala wifqil iradati. Sifatun yata'atta biha ijadu kulli mumkinin au i'damuhu ala wifqil iradah. Sifat yang maujudah dengan dia mengadakan mungkin atau mengadamkan dia atas sekira-kira muwafaqah dengan iradatnya. Salah satu daripada sifat yang wajib geutanyoe yakini na pada Allah Ta'ala, yaitu Allah mempunyai sifat dengan sifat adalah kudrah. Artinya, Allah yang pertama na sifat, dan di antara sifat nyang na bak Allah adalah sifat kudrah. Sebagaimana juga geutanyoe maklumi, kudrah nyan salah saboh daripada sifat Allah. Maklumi pula, zat Allah yang merupakan zat kadim, maka semestinya geutanyoe yakini sifat Allah itu sifat harôh kadim. Kalau zat Allah bersifat dengan sifat na baqa, maka pada sifat Allah pula harôh bersifat dengan baqa. Artinya, wujud Allah hana permulaan didahului lé adam, dan juga adalah wujud kudrah hana diawali oleh lemah. Wujud Allah hana disudahi oleh adam, karena Allah itu punya sifat baqa, bunoe na sifat qidam. Demikian pula adalah sifat kudrah Allah harôh bersifat dengan baqa. Kesimpulan, kudrah Allah bukan karena sudah hilang adalah lemah, dan kudrah Allah kon karena sementara menunggu dang-dang troh leumoh. Lagée wujud Allah kon karena sudah hilang adam, demikian pula wujud Allah kon menunggu kedatangan adam. Tetapi peue cit nyang harôh geutanyoe yakini dan taimani, wujud Allah karena pada Allah hana adam, wujud kudrah Allah karena bak Allah hana sifat adam. Apabila bak Allah hana sifat adam, maka tinggallah bak Allah sifat wujud. Apabila bak Allah hana sifat lemah, maka subutlah pada Allah itu sifat kudrah ataupun sifat teuga. Lagée nyoe lah garis perbedaan antara keyakinan geutanyoe, peue atra nyang tayakini kepada Allah sebagai zat nyang na, lagée nyan pula harôh tayakini sebagaimana zat pakriban na nyang na pada zat Allah. Kalau demikian, geutanyoe yakini zat Allah na, dan geutanyoe yakini pula adalah keulakuan wujud nyang na pada Allah Ta'ala juga harôh geutanyoe yakini. Ha, ini adalah pengertian nyang ka na likot kudrah. Lalu adalah pengertian kudrah. Apakah memang pengertian ataupun makna ataupun hal-hal nyang geukheun lé ureuëng laén sebagai untuk perkenalan dengan kudrah? Hal tersebut ka lheueh geunyatakan dilikot sigoe di dalam penjelasan kudrah nyang menyatakan nyan ban makna kudrah. Walaupun telah dilakukan pembicaraan semula dilikot tentang hai pengertian dan makna kudrah, tetapi adalah diulang kembali sebagai adalah tauti'ah, nyak na kesinambungan antara pembahasan pertama dengan pembahasan berikutnya. Peue makna kudrah? Sifatun yata'atta biha ijad kulli mumkinin au i'damuhu ala wifqil iradah. Itulah makna kudrah. Geutanyoe kheun adalah dalam bahasa nyang ka tapeugah peungalihan, kudrah adalah makna jih teuga. Seumantang dalam bahasa droe jih dalam bahasa dasar, yaitu qudratun, watée taalih di dalam bahasa nyang kon bahasa asli adalah teuga ataupun kuat. Kalau nyan makna kudrah, makna teuga pih nyan cit. Meunyoe nyan makna kudrah, makna kuat, nyan cit. Meunyoe meunan watée takheun Allah Taala qudratun, peungeurtian jih pakri. Watée takheun adalah manusia na kudrah, kudrah hadisah, lagée takheun juga manusia na kudrah, tapi kudrah hadisah, makna jih biet nyan cit. Cuma adalah makna kudrah nyang jiduek pada Allah Taala, nyang peurtama sifatun, dia itu bukan zat. Tetapi sifatun nyang na pada Allah Taala itu yata'atta biha, yang dengan sifat nyan keuh mengijad kulli mungkin, neupeujeuet lé Allah Taala ubena barang nyang sifatnya mungkin, karena nyan teumpat takluk kudrah, atau neuikdam lé Allah Taala segala barang nyang mungkin, karena nyan juga teumpat takluk kudrah. Cara Allah mengijad segala mungkin dan cara pula Allah mengikdam segala mungkin secara akli adalah harus seikut dan sejalan dengan kiban iradah Allah. Artinya, Allah na sifat teuga. Peue atra nyang sanggup Allah kerjakan. Nyang sanggup keureuja lé Allah Taala adalah deungon sifeuet kudrah neuh. Nyang neukeureuja lé Allah Taala deungon sifeuet kudrah neuh dua peue. Nyang peurtama, keureuja Allah deungon kudrah mengijad, dan keureuja Allah deungon kudrah adalah mengikdam. Kalau keureuja Allah Taala deungon kudrah mengijadi dan keureuja Allah Taala deungon kudrah mengikdami, lalu ujong deungon ijad lahé lah maujud, dan lahé pula deungon ikdam lahé lah makdum. Meunyoe meunan, peue atra nyang na neuijad lé Allah, peue atra nyang hana juga neupeujeuet lé Allah. Watée tateunggot peungeurtian jih, peue atra neupeugét lé Tuhan, neupeugét na dan neupeugét hana. Barang nyang na, óh lheueh na, kon na keudroe neupeujroh, neupeugét lé Tuhan. Barang nyang hana, óh ka nyata hana, neupeuhana lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe meunan, sesuatu nyang na kon na keudroe, sesuatu nyang hana kon hana keudroe, teutapi adalah nyang peukeumbali keupada hana, atau nyang meuneutabkan hana di ateueh hana, nyang peuna atau peuteutab na di ateueh na, itu adalah kudrah. Lôn ulang. Peuna barang nyang gohlom na, itu adalah kudrah. Peuteutab na di ateueh barang nyang ka na, itu juga adalah neupeujeuet lé Tuhan. Peukeumbali hana nyang na keupada hana adalah, itu adalah neupeujeuet lé Allah Taala. Peuteutab hana di ateueh hana, itu adalah neupeujeuet lé Allah Taala. Meunyoe meunan, peue atra nyang na makhluk, peue atra nyang hana makhluk. Peue atra nyang na harôh makhluk karena ijad. Sama dengan wujud alam geukheun wujud bil ijad. Kemudian alam nyang hana geukheun alam bil i'dam. Meunyoe meunan, peue atra nyang hana juga itu neupeu-i'dam. Kalau i'dam itu kerja sama dengan dia makhluk. Kalau ijad neupeuna, peue atra nyang neupeuna itu juga memang makhluk karena nyan ijad. Meunyoe meunan, taneuk peuriksa lé geutanyoe nyang toh makhluk secara kesimpulan nyang singkat, tiep barang nyang na kon ngon na keudroe. Tetapi tiep benda dan tiep sesuatu nyang wujud bil ijad, benda itu adalah makhlukun. Wujud nyang wujud bil ijadi jih makhlukun. Tapi wujud nyang kon wujud bil ijadi, malah wujud bidzati, dia itu khaliqun. Nyang wujud bidzat khaliq, nyang wujud bil ijad makhluk. Toh nyang wujud bidzat Allah, Dan toh nyang wujud bil ijad adalah makhluk. Timoh tanda tanyong. Segala sesuatu alam nyoe adalah wujud bil ijad. Termasuk apapun nyang benda nyang ka lheueh na dalam alam nyoe makhluk bil ijad. Dia na deungon neupeuna lé Tuhan. Lalu bila bicara na deungon neupeuna, terpaham pula dengan kalimat adalah ijad nyang na dalam bahasa nyoe, teuntée meunyoe ka bicara ijad, na mujid, na ijad, na maujud. Na mujid, na soe peujeuet. Na ijad, na geupeujeuet. Na maujudun, na peuneujeuet. Meunyoe meunan, soe nyang harôh dong bak posisi adalah mujid, dan soe nyang dalam posisi maujud? Tentu adalah Allah yang di dalam posisi mujid, karena Allah yang mengijad. Soe nyang dalam posisi maujud adalah itu makhluk ataupun geutanyoe dalam posisi maujud. Pakon maujud geutanyoe? Maujud bil ijad. Karena geutanyoe na ngon payah peuna, dan Allah sendiri nyang menciptakan dan nyang mengadakan, dan ada sesuatu adalah bukan dengan karena ada Allah. Mufhum dalam bahasa nyan? Mufhum. Na alam kon ngon na Allah, semata-mata na Tuhan. Tetapi na alam adalah ngon neupeuna lé Allah. Lalu kemudian alam nyang na ngon neupeuna lé Allah, laén pula nyang mujid, laén nyang peujeuet, dan laénlah peuneujeuet. Meunyoe nyang peujeuet Allah, peue atra nyang neupeugét lé Allah Taala nyang ka na itu peuneujeuet. Meunyoe meunan muphom, sagai-sagai hanjeuet menyatu. Sagai-sagai hanjeuet meusapat antara yang menjadikan dengan benda yang dijadikan. Sagai-sagai hanjeuet meusapat nangku. Meunyoe meusapat benda yang dijadikan dengan adalah yang menjadikan, atau benda yang dijadikan itu berasal daripada yang menjadikan, atau yang menjadikan itu sejenis dengan yang dijadikan, sama sekali hai tem di tauhid. Na muphom nangku? Cakap bak lôn tuan, bak ujong na muphom nyan. Nah, ulang nangku. Allah zat nyang seumeujeuet. Karena bunoe makna kudrah lé nangku. Nyoe dalam tulisan droe, golom-golom tagisa kepada laén. Mantong dalam ranah bahasa lafaz gitu. Allah na punya sifat yang makna jih na kudrah. Makna kudrah ijadu. Inilah bahasanya. Ijadu kulli syai'in au i'damuhu ala wifqi, hingga ujong. Meunyoe meunan Allah adalah mujid. Dan Allah Taala na neuijad. Meunyoe Allah sebagai zat nyang seumeujeuet dan adalah Allah na neuseumeujeuet, teuntée terpaham pula, hana mungken jeuet meunyoe hana nyang seumeujeuet. Hana mungken na barang nyang ka na, ureuëng nyang peugét ka na meunyoe hana geupeugét. Nyoe meunan harôh muphom. Ya. Ureuëng seumeugét ka na, geuseumeugét hana. Muphom, jeuet lheueh rumoh nangku. Nyoe nan jeuet rumoh kon kareuna na ureuëng peugét. Meunyoe na rumoh deungon kareuna na ureuëng peugét, geuduek mantong lahé rumoh hana payah peugét. Nyoe nan alam nyoe adalah makhluk bagi Allah Taala. Allah harôh na. Meuhan hana soe peugét. Allah ka posisi na, meunyoe hana neupeugét, jih alam nangku. Nyan pih han, itulah geukheun ijad. Oh ka lheueh na Allah Taala dan ka lheueh na neuseumeugét, barulah lahé maujud jih alam. Itanyoe taneuakui na Tuhan, taneuakui na neuseumeugét Tuhan, nyoe hai tajangkau ilée meunyoe gohlom neupeugét. Gohlom neupeugét? Gohlom neupeudeuh sapeue nyoe. Yoh gohlom neupeudeuh sapeue lé Allah, gohlom na alam, gohlom na langét, gohlom na duma, gohlom na meutoe. Soe teupeue na Tuhan, soe teupeue Tuhan na neuseumeujeuet? Soe teupeue nangku? Bak Teungku soe teupeue? Hana tateupeue. Meunyoe nan, antée hana tateupeue na Allah Taala, hana tateupeue na neuseumeujeuet lé Allah Taala. Nyang jeulaih tamuphom peue atra, hana tateupeue na. Kon hana. Hana tateupeue na Allah, hana tateupeue na neupeujeuet lé Tuhan. Bah lheueh taeu, ka taeu alam. Peue muphom? Oh, na Tuhan. Sa. Peue lam muphom? Oh, na neupeujeuet lé Tuhan. Nyoe na phon. Ban ka lheueh alam, baru teupaham. Na Allah. Soe? Seumeujeuet. Oh, na neupeujeuet lé Tuhan kon jeuet keudroe jih. Meunyoe meunan, apabila lahé nyoe, nyoe kheueh makna lam kitab tasawuf geukheun lahé, lahé Teungku. Nyoe makna lam kitab tasawuf geukheun lahé Allah bak alam. Na, nyoe keuh nyang geukheun lam kitab tasawuf lahé Allah bak alam. Kon lahé Allah bak alam, hinan asai Tuhan bak alam nyoe. Peue makna lahé? Allah na, soe teupeue na? Meunyoe gohlom neupeujeuet sapeue. Meunyoe meunan ban neupeujeuet, oh na lagée Tuhan. Laén lahé, laén, laén, laén na nangko. Laén deuh, laén na nangko. Nyang geutuléh lam kitab hana meusaboh pih geupeugah na Tuhan bak alam, meusaboh kitab nyang geutuléh nangko. Nyang na geutuléh lahé Allah. Jadi meunyoe inoe tapeugah dalam pandangan umum lahé Allah bak alam, muphom bak ureuëng ramé peue trang muphom. Asai Tuhan bak alam. Salah tulisan, salah ureuëng peugah nangko. Kiban nangko. Ureuëng peugah salah nangko. Ka salah ureuëng peugah, bék salah tadeungoe. Ka item phon nangko. Peue cit, nyoe kheueh lahé alam. Artinya, posisi sifat kudrah bunoe ijad, menjadikan. Kalau menjadikan, meuteumé lah kesimpulan, peue atra nyang na neupeuna. Peue atra nyang na, meunyoe ka neupeuna, hanjeuet han hana ureuëng peuna. Geupeubuet na, ureuëng peubuet hana, hai patéh. Artinya, ureuëng peubuet na, geupeubuet hana, hai patéh. Hai patéh peue? Hai patéh na buet, hai patéh jeuet buet, meunyoe hana geupeubuet lé ureuëng peubuet. Meunyoe meunan, payah tayakin bandua geutanyoe. Allah na. Allah na, na buet. Peue buet Allah? Neupeujeuet barang nyang gohlom na, neupeugisa barang nyang ka na keuh, itulah keureuja Allah. Neupeujeuet barang nyang gohlom na neupeuna, neupeugisa barang nyang ka na keupada hana, neupeuteutap barang nyang ka na di ateueh na, neupeuteutap barang nyang hana di ateueh hana. Itu keureuja Tuhan. Na muphom neupeuteutab hana ateueh hana nangko. Sidroe ureuëng hana neubi keuturonan lé Allah Taala. Phon kawen geumeukawen, abéh nyan meukawen laén, meukawen laén sampai batas umu. Meusampai akhé umu tuha hana aneuk. Nyan peue trang? Peuteutab hana ateueh, pakon hana gét peuteumon, peue salah tuboh. I Adam, i beuka Adam ateueh Adam. Itu keureuja Tuhan. Ya. Meunyoe nan, barang hana neupeuteutab ateueh hana, itu buet Tuhan. Barang na mulai phon ubuet sampai sineulheueh sampai nek kaya, aneuk kaya, nek tu kaya, sampai cuco kaya, i beukak kaya ateueh kaya. Peue atra buet, buet Tuhan. Utik teuphon seunang sampai abéh umu mantong seunang. I beukak seunang di ateueh seunang. Sangkira lheueh neubi seunang hana neupeuteutap lé Tuhan seunang nyan, uroe nyoe neubi seunang, sateuk deuh nangko. Nyoe nan beutayakin phon adalah Allah neubi jroh kepada geutanyoe neupeujeuet. Peue nyang neupeujeuet? Nyang keudua, Allah Taala neubi jroh geutanyoe neupeuteutap peue atra nyang ka neubi di ateueh peue atra nyang ka neubi. Nyan juga. Taneuk pareksa padit na 3 detik nyang hana Allah Taala neujaga geutanyoe nangko. Hana. Sangkira lam saboh detik mantong neupeupreh lé Allah Taala, nyoe preh lôn pakri. Sunggoh barang nyang na dah Allah, Allah. Meunyoe meunan, lagée nyan adalah Allah Taala di dalam penjagaan hamba. Yang pertama dasar neubri kepada geutanyoe, dan yang kedua neujaga di ateueh barang nyang ka neubri seulayaknya manusia. Adak ka kon tiep detik, tiep minét bék preh teuingat ngon Allah, tapi bék sampai meuseuminét hana teuingat keu Tuhan. Ini yang salah. Ya. Nyan nyan kembali, peue atra buet Allah Taala, ijad, neupeujeuet, satu. Keudua, apabila memang Allah sebagai mujid nyang peujeuet, dan Allah na buet neuseumeujeuet, lalu beukah nyang neupeujeuet lé Allah geukheun adalah makhluk ataupun benda, laén nyang peujeuet dan laén peuneujeuet. Meunyoe laén pakri, hanjeuet meusapat ureuëng nyang seumeujeuet deungon peuneujeuet. Hanjeuet meusapat Allah deungon alam. Hanjeuet meusapat nangko, Allah kon alam, alam kon Allah. Meukleh, Allah, Allah, alam, alam. Meunyoe meunan, Meunyoe tapike lé geutanyoe lagée nyoe peumahaman dalam akidah, tulisan nyang na meurumpok bak papan nyang meurumpok kadang-kadang, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," di mana ada kamu, di situ ada Allah. Pat nyang na geutanyoe na Tuhan. Nyoe makna pat nyang na geutanyoe na Tuhan, kon sajan geutanyoe na Tuhan nangko. Meunyoe sajan geutanyoe pih na Tuhan, kareuna geutanyoe makhluk, Allah Taala na sajan geutanyoe, meusatu antara nyang seumeujeuet ngon peuneujeuet. Meusatu-meusatu keudeh, peue salah teuma? Hai tem nangko kon hanjeuet nangko. Hai tem kon hanjeuet. Muphom hai tem nangko? Meunyoe hai tem peue salah nangko? Pakon keu nyang hai tem? Di satu sisi wujud Allah wujud bidzat. Wujud hana payah peuna. Di laén pihak geutanyoe wujud bil ijad. Artinya na ngon payah peuna. Sesuatu nyang na hana payah peuna Allah, ngon sesuatu nyang na ngon payah peuna makhluk, teuadok beunda nyoe hai tem sapat nangko. Beurangkanyah hai tem sapat nangko. Teutapi meunyoe saboh jeuneh, item meusapat nangko. Tacawoe saka lam ie, item meusaho ie ngon saka nangko, item menyatu, item nangko. Pakon? Saboh jeuneh nangko. Tabalek, tacawoe, apa na, tacawoe labang ngon ie, item labang jeuet keu ie, ie jeuet keu labang nangko. Ma meunyoe hai tem pakon jeuet menyatu Allah deungon alam nangko? Bak Nur Muhammad ka na Tuhan, pakon jeuet troh tingkat nyan nangko? Nyan bèk tapeugah Nur Muhammad itu sapat ngon Allah Taala nangko. Ha. Nyan meunyoe lagèe nyan tajok labang sineuk ci na adok nangko, beujeuet keu ie labang nyoe ci adok nangko. Asai ka jeuet keu ie piôh nangko. Awai habéh umu ngon jeuet nangko. Hana payah uji nangko. Pakon? Karena taghayur beda dasar. Tapi jok saka, jok ie ci na adok, 5 minèt asai ie seuuem laju jeuet keu ie, jeuet keu saka, saka meusapat ngon ie nangko. Jadi aneh nyang menyatakan nyang bahwa Allah menyatu dengan alam nangko. Nah, inilah makna jih yang dinyatakan peue makna kudrah, ikhraju kulli mumkinin minal adam ilal, apa na, ikhraju, apa na, sifatun nyang ka lagèe nyatakan lé Teungku, yata'atta biha hingga akhir. Meunyoe meunan, itulah makna dan lagèe nyan pengertian kudrah, karena pengertian kudrah lena nyoe sifatun yata'atta biha ijadu kulli mumkinin, au kon ijadu pakri cit i'damuhu, cara mengijad dan cara mengidam ala wifqil iradah. Yang penting Allah na dan Allah na buet. Peue atra buet Tuhan neupeuna barang nyang gohlom na, peue atra buet Allah neupeugisa hana barang nyang ka na. Kiban neupeuna barang nyang gohlom na, dan kiban neupeuhana barang nyang ka na, ala wifqil iradah, sesuai dengan program. Meunyoe meunan, peue atra nyang ka teujadi di ateueh peurmukaan alam, lahé lah saboh beunda. Hanjeuet tatanyong pakon meunan neupeugét Tuhan. Meunyoe tatanyong pakon meunan neupeugét, seakan-akan adalah keureuja Allah hana muwafaqah ngon iradah. Jawabannya, pakon meunan neupeugét lé Tuhan, pakon meunan neupeudeuh lé Tuhan, kareuna lagèe nyan reuncana. Tatanyong ujong, pakon meunan neureuncana lé Tuhan, kareuna memang lagèe nyan ilmu Allah. Meunyoe meunan, tiep sesuatu nyang ka deuh di peurmukaan, ileumèe Allah nyoe meunan, iradah Allah nyoe meunan, maka nyata di peurmukaan harôh lagèe nyan. Meunyoe roh tatanyong, "Ék lagèe nyan, hari neupeugét keu lôn nyoe Teungku," salah tanyong Teungku. Pakon keu salah tanyong? Seakan-akan Allah neupeubuet tuwoe neuka, kon lagèe nyan Teungku. Ha, nyoe bahasa nyoe hanjeuet taungkap kepada Allah Taala. Ha, apabila bahasa nyoe nyang dilakukan nyan ijad dan i'dam, toh nyoe kheun peujeuet, maka neupeugét teuk lanjutan makna peujeuet. Barô neupeugah lé Teungku, maka arti ijad. Enteuk neupeugét arti i'dam, peue arti neupeujeuet, peue arti neupeutran. Ka tapeurunoe-peurunoe, neumeurunoe lé Abi jameun, sifeuet Allah ijad, takhlék, kemudian adalah i'dam, tarzek, ihda, idlal. Walaupun dalam bahasa ihda, idlal, kon idlal Teungku, idlalun Teungku. Ha, ihya, imata, itu semua kerja Allah Taala Teungku. Peue atra kerja Allah Taala, ijad. Peue atra kerja Allah Taala, i'dam. Peue atra kerja Allah Taala adalah imata. Peue atra kerja Allah ihda. Peue atra kerja Allah Taala adalah itu semuanya sebenarnya. Itu kerja Allah Taala itu. Peue makna ijad? Makna ijad, ikhraju kulli mumkinin minal adam ilal wujud. Itu makna ijad. Ikhraju kulli mumkinin minal adami ilal wujudi. Makna ijad itu neupinah lé Allah Taala, neupeuteutap lé Allah Taala, neupeudeuh lé Allah Taala. Kemudian sesuatu nyang mungkin, pane neupeuteubiet barang mungkin, neupeuteubiet barang mungkin daripada adam neupeuteubiet keupada wujud. Bak barang mungkin nyan neupeuteubiet, peue atra neupeuteubiet, meunyoe daripada, meunyoe ijad neupeuteubiet dari adam, ho neupeuteubiet keupada wujud. Kiban makna peuteubiet daripada adam keupada wujud? Watée ka kheun mungkin saboh barang nyang jeuet dua peue, peue jeuet dua peue? Kon meusapat, Teungku, meunyoe meusapat mustahil, Teungku. Pakri cit bak barang nyan troh na jeuet. Troh hana jeuet. Lam dua peue nyan pakri, cok satu. Meunyoe neuneuk peuteubiet, neuneuk peuna lé Tuhan, neupinah barang nyan dari posisi adam keupada posisi wujud. Dari posisi adam neupinah, neupeugeusah keupada posisi wujud. Artinya, bak droe keu jeuet dua peue, jeuet na, jeuet hana. Lé Allah Taala neunentukan satu bak droe keu na, sama dengan sifeuet hana tinggai lé. Bak barang nyan jeuet na, jeuet hana, lé Allah neupeuteutap ateueh hana, meunyoe nan bak droe keuh hana ilée. Itulah makna jih. Meunyoe nan makna ijad itu, ikhraju kulli mumkinin, dasar mungkin. Hana rôh bak barang wajéb dan hana rôh pula bak barang mustahil. Tetapi nyang na rôh bak barang mungkin. Kiban makna ikhraj, neupeuteubiet tieb-tieb mungkin. Artinya saboh mungkin nyang jeuet dua peue, jeuet na, jeuet hana, neupeuteubiet lé Allah Taala. Peue atra neupeuteubiet, neupeuteubiet hana neupeugét keupada na. Meunyoe neuneuk ijad. Sama makna jih pakri, mengeluarkan mungkin daripada adam kepada wujud. Arti adam, i'dam, maka arti adam itu ayyushira syai'a la syai'a kama kana awwala. Ayyushira syai'a la syai'a kama kana awwalan, bahwa menjadikan sesuatu tiada sesuatu seperti barang yang ada dahulu permulaan. Jadi, meunyoe makna i'dam, neupeugisa lé Tuhan barang nyang ka na, neupeugisa lé Allah Subhanahu wa Taala sesuatu, neupeugisa nyang ka na keu hana. Kiban neupeugisa nyang na keupada hana, lagée awai nangko. Awai hana, peugisa bak hana nangko. Jadi, meunyoe meunan, barang nyang ka na neupeugisa bak hana. Barang nyang hana neupeuteubiet keu na. Itulah keureuja Allah. Meunyoe barang nyang gohlom na, bak barang nyan jeuet na, jeuet hana, tapi neupeudeuh na, itu geukheun ijadu. Meunyoe barang nyang ka na adalah neuneuk peugisa lom bak hana, lagée sot, itu geukheun i'damu. Geutanyoe adalah na iéleumé. Lalu neupeuteubiet dari sifeuet bak geutanyoe jeuet na iéleumé, jeuet hana, neupeuteubiet keupada sifeuet na ilmu. Geutanyoe adalah na keukayaan, dari sifeuet jeuet kaya, jeuet han bak ureuëng, neupeuteubiet keupada sifeuet seunang. Keumudian meunyoe neuneuk i'dam pakri, iéleumé nyang ka na neupeugisa lom kawalan kama awalan, neupeugisa lom lé sot kama kana awalan. Kiban kama na kana awalan, awai hana tatusoe-soe nyan ureuëng, antée dudoe pih hana tatusoe lé nangko. Na, yoh buet that, antée nyang soe, hana tatusoe nangko. Antée ka tuha that pih, hana tatusoe jih nangko, soe nyan, hom keuh nangko. Hana dri. Awai kira-kira hana deuh taeu ureuëng na teuh, tetapi jinoe ka deuh taeu ka rayeuk, antée teuh nyan soe. Ureuëng meuninggai mata neubi buka lé Tuhan. Tatanyong na deuh hana, itu kama kana awalan. Meunyoe nan, peugisa barang nyang ka na keupada lagée sot, itu geukheun i'dam. Adakala neupeu-i'dam lé Allah Taala, apabila ka neupeu-i'dam, jadilah adam. Peue atra nyang jeuet keu adam, pot keu peue atra neu-i'dam. Meunyoe neupeugadôh carông, jeuet lom keupada bodoh. Neupeugadôh kaya, jeuet lom keupada miskin. Neupeugadôh nyang menyangkot teuga, jeuet lom keu ureuëng sakét. Neupeugadôh rayeuk, jeuet lom keu ureuëng bu. Man peugadôh rayeuk ngon peugisa keupada rayeuk, nyan lam jaroe Allah Taala, walaupun seubab lam jaroe ureuëng nangko. Pajan neupeugisa lé Tuhan, soe neupeugisa lé Tuhan, pajan peunan, yaitu teugantung Allah Taala nangko. Itulah nyang makna jih, soe nyang neupeurayeuk lé Allah neupeurayeuk, soe nyang neupeuubeuet lé Allah Taala neupeuubeuet. Jalan neupeurayeuk lé Allah Taala dan jalan neupeuubeuet, adat Allah nyang beurlaku neubuka seubab. Kon han ék neupeurayeuk ureuëng teungoh ubeuet, kon han ék neupeuubeuet ureuëng teungoh rayeuk, teutapi neuneuk peurayeuk lé Allah Taala neubuka jalan. Neuneuk peuubeuet lé Allah Taala neubuka jalan. Meunyoe lé Allah Taala neuneuk peurayeuk ureuëng ubeuet, neubuka jalan ngon jalan nyan rayeuk keudroe. Meunyoe neuneuk peuubeuet ureuëng rayeuk, neubuka jalan ngon uap tutoe nyan, maka jadeh jeuet keu ubeuet nangko. Roh takheun sikrek tutoe nyan. Uap sikrek tutoe nyan gadôh yum tu nangko. Gadôh yum laju ngon uap tutoe sikrek nyan nangko. Maka sama dengan neupeuubeuet lé Allah Taala, neupeugét jalan, peue jalan roh keu ubeuet ngon roh meututoe nyan sikrek. Neuneuk peuubeuet lé Allah Taala kon ngon tutoe, pakri cit adalah ngon sabab nyang laén. Ubé raya rayeuk, teutapi kira-kira jeuet keu peuubeuet deungon kareuna saboh buet tapeubuet nangko. Ban tapeubuet buet nyan ka ngon buet nyan laju jadeh ubeuet teuh. Maka sama dengan neuneuk peuubeuet lé Allah Taala geutanyoe, maka lé Allah Taala jalan neupeuubeuet pakri. Roh tapeubuet saboh buet nyang ngon buet nyan rhot laju tingkat geutanyoe. Maka nyoe juga adalah neupeuubeuet lé Allah Taala, neupeugisa lagée thot. Ha, meunan cit neuneuk peurayeuk lé Tuhan. Ngon neuneuk peurayeuk pakri, roh tameututoe sikrek tutoe, ngon tutoe nyan iék ubé raya nangko. Roh tapeubuet saboh buet ngon buet nyan iék ubé raya nangko. Maka sama dengan itulah jeuet keu rayeuk. Gadôh aneuëk raja, ka meuthon-thon geujak seutôt hana geuteumé, tateumé lé geutanyoe lam uteuen, roh teupeue. Nyoe ngon nyan jeuet geucok keu meuntroe ayôn nangko. Bangai, wéh bangai nangko. Ha. Itulah neupeugét. Kon dalam arti Tuhan, han ék neupeurayeuk langsong, han ék neupeubeuet langsong. Jadi, ka tateumé keusimpulan makna jih dua peue. Peue makna kudrah dan peue makna ijad dan peue makna pula makna i'dam. Meunyoe meunan, tinggallah keusimpulan Allah Taala meulakukan adakala neupeujeuet barang nyang goh na, adakala neupeugisa keupada hana barang nyang ka na. Keumudian adalah cara Allah Taala nyang memang neulakukan di dalam huköm nyang deuh takalon lé geutanyoe, kiban cara Allah meuijad, kiban Allah cara meu'idam. Nyoe cara adalah meuikat ngon syariat. Kon bak Allah Taala na kaifiat nangko, bak Tuhan hana beuntuk nangko. Teutapi neupeuikat deungon tasyri' nyang na bak geutanyoe. Beurmula bagi itu empat bagi. Neupeuna, neupeutan, nyoe mantong di dalam adalah kalimat yata'atta biha ijadu kulli mumkinin au i'damuh. Nyang peurtama bunoe sifatun yata'atta biha ijad. Ijad ka lheueh neupeugah. I'dam ka lheueh neupeugah. Kulli mumkin nyang ka lheueh neupeugah. Jadi sama dengan sikrek-krek kalimah nyang na dalam matan neupeugah analisa lé Teungku. Peue makna nyang meunyangkot deungon membagi itu empat bagi? Mungkin nyang neupeuna lé Tuhan dijih na peuet. Mungkin nyang neupeutan lé Tuhan na peuet. Istilah geutanyoe biasa, mungkin geubagi peuet. Mungkin geubagi peuet. Nyoe tabicara-bicara lam tauhid mungkin geubagi peuet, nyoe mungkin zati. Artinya mungkin droe jih, kon mungkin aridi, mungkin zati. Droe barang nyan jih barang mungkin. Jeuet na iteurimong, jeuet hana iteurimong. Inilah barang nyan. Tapi barang nyan meunyoe nyang iteurimong nyang na sagai, han itueng hana, jeuet. Barang nyan nyang iteurimong hana sagai, han iteurimong na, itu juga han jeuet. Pakon? Nyang iteurimong na sagai, itu kheun barang wajéb. Nyang han iteurimong na sagai-sagai, nyang iteurimong hana, itu geukheun barang mustahil. Bak barang nyoe, lagée dasar bunoe, hana meuikat kudrah dan iradah, karena kudrah iradah takluk bak mungkin, maka mungkin teumpat takluk kudrah iradah na peuet analisa. Analisa nyang pertama, yaitu mungkin maujud halan. Mumkinun maujudun halan. Yang pertama adalah mungkin maujud dengan secara kana di permukaan. Mungkin maujud nyang na, ureuëng nyang teungoh na, kaya nyang teungoh na, rumoh nyang ka na, alam nyang teungoh na. Nyan mungkin wujud jinoe takheun teungoh na. Sama dengan jih keu singoh dan di likot jih itu laén. Yang kedua, makna mungkin maujud halan, mungkin nyang ka jatuh ateueh nama jatuh, hana tangieng peue daleh, hana tangieng peue sabab laén. Barang di ateueh nama barang nyan mungkin geukheun. Teutapi barang nyang kira-kira ka deuh, nyan adalah kon lé mungkin ko. Na muphom ko? Geutanyoe nyang ka teuduek uroe nyoe ko. Geutanyoe ateueh nama geutanyoe adalah nyan mungkin. Geutanyoe nyang ka teuduek uroe nyoe, nyoe takheun mungkin na. Hana kheun lé mungkin na ko, mungkin na ka na ko. Ya. Pakri cit, itulah makna halan. Ureuëng di ateueh nama ureuëng na, itu adalah mungkin. Tetapi ureuëng nyang ka na, nyan kon lé mungkin na, peue cit? Ka wajéb na, Teungku. Nyoe ka kon lé mungkin zati kheun, ka mungkin ardi. Ureuëng nyang kira-kira ka troh bak hana, hana di ateueh nama hana, itu mungkin. Tapi ureuëng nyang ka teuntée hana, hanjeuet takheun jeuet hana, jeuet na, wajéb hana, Teungku. Inilah makna yang pertama. Kedua, mungkin sayujad, seperti anak kita dan rezeki kita. Yang kedua adalah mungkin yang belum kontan, kon mungkin yang ka nampak di mata. Tetapi adalah yang kedua mungkin yang akan jadi. Dia bisa jadi, jadi. Apakah yang jadi? Jadi adalah wujud atau peue jadi? Jadi dia idam. Artinya, udeb nyang akan na, kaya nyang akan na, carông nyang akan na, rayeuk nyang akan na. Balek, meuninggai nyang akan troh, miskin nyang akan troh, ubit nyang akan troh, demikian pula hina nyang akan troh. Ini juga mungkin. Apakah sidroe ureuëng nyang ka miskin na harapan keu kaya? Sayujad. Apakah ureuëng nyang ka kaya na harapan iwoe keupada miskin? Sayujad. Ureuëng nyang ubit na harapan ék keu rayeuk? Sayujad. Ureuëng nyang ka rayeuk na kemungkinan itrok ubit? Sayujad. Maka sayujad itu adalah Allah Taala akan neupeujeuet dengan bentuk apapun. Meunyoe lé Allah Taala neupeujeuet keu rayeuk, maka cit neubuka jalan nyang ngon jalan nyan yoh keu rayeuk. Meunyoe neupeutrang keu ubit, neubuka jalan adalah dengan jalan nyan akan jeuet keu ubit. Minimal jalan nyang neubuka nyan adakala jalan dengan sebab kesalahan, neupeugisa keu ubit, ataupun memang jalan dengan satu aturan neupeugisa keu ubit. Na muphom dengan jalan kesalahan ke? Teungoh mantong-mantong memang gohlom abéh masa jabatan, ipeutreun peumat bak presiden. Nyan dengan jalan salah. Jalan nyang hana salah, dua goe periode jeuet mat, periode keulhèe. Neupeutreun cit keu nyoe, tapi neupeutreun kon ngon salah, ngon abéh masa jabatan. Meunyoe keuneuk jih, edah lé sigoe ho, ukeue sigoe teuk dah lé dua goe nyoe. Ha, nyan hana salah saboh pih. Nyoe nan bèk pike, lôn pakon, pat salah lôn ka neupeu, bèk pike meunan nyoe. Peue cit tapike, mungkin na keusalahan, mungkin abéh masa jabatan nyoe. Jadi, bandua kali nyoe, itulah sayujad. Ha, inilah makna jih yang kedua, mungkin yang lé Allah Subhanahu wa Taala yang pertama adalah mungkin yang maujud halan, dan yang kedua mungkin sayujad. Toh contoh lagèe adalah keturunan bakal neubi aneuk, dan rezeki na harapan neubi kaya. Atau bèk tapike seperti na harapan neujok aneuk. Karena sayujad nyoe dua peue, adakala sayujad wujud, adakala sayujad adam, na harapan meuninggai aneuk. Na harapan gasien nyang ka na. Harôh timbal balek tacok dua peue nyoe, bèk sapeue mantong nyoe. Meunyoe harapan na aneuk, bèk tapike nyoe na harapan na udép sabe, na harapan gadôh nyang ka na. Bèk harapan na kaya, na harapan gadôh péng nyang ka na nyoe. Na dua peue na nyoe. Nyan geukheun nyang mungkin-mungkin nyan mungkin sayujadu. Tetapi barang nyang ka na gohlom na, barang nyang ka hana kon ka pasti hana, tetapi troh na itueng, troh hana itueng. Itu makna jih. Ketiga, mungkin makdum ba'da wujud. Ketiganya mungkin makdumun ba'da wujudin, dan yang ketiga itu adalah mungkin kembali kepada hana, tetapi hana sesudah itamong di dalam na. Meunyoe meunan adalah mungkin hana antée lheueh na. Jiwoe bak hana antée lheueh na, nyan itamong lam mungkin. Geutanyoe udép, jinoe ka meuninggai. Geutanyoe seunang, jinoe ka susah. Geutanyoe rayeuk, jinoe ka ubit. Geutanyoe mulia, jinoe ka hina, dan seterusnya. Nyan juga pakri, ubit ureuëng, sehat, apa nan, sakét ureuëng, miskin ureuëng, dan semuanya leumoh ureuëng, nyan teumasok kira-kira jih, dan geukheun mungkin makdum antée lheueh wujud. Meunyoe meunan, nyan adalah salah satu daripada afrad, unsur, jeunèh barang mungkin. Sudah. Dop inan ci pike. Meunyoe meunan, nyang jitamong lam mungkin hana antée lheueh na. Meunyoe hana yoh gohlom na, ha, keunan sapeue teuk Teungku. Nyoe hana antée lheueh na. Meunyoe hana yoh gohlom na, hôi tamong Teungku. Kiban, ureueng teungku hôi tamong. Hôi tamong teungku. Nyoe hana anté lheueh na, nyoe mungken. Hana anté lheueh. Keunan saboh teuk, hana yoh gohlom. Nyoe, nyan hana nyang gohlom na hôi tamong. Hah? Hôi tamong teungku. Peue cit? Kon nyan keuh nyang tatanyong peue atra taboh nan. Harôh na nan di jih, nyan peureulèe nyan lé nan peue atra teungku. Nyan jeuet teungku, nyan jeuet. Kiban? Kiban? Meunyoe bak Allah mustahil. Itamong la mungken. Nyan itamong la mungken pat sagai-sagai. Adam ba'da wujud teungku. Nyan itamong mungken. Nyan lôn tanyong adalah Adam qabla wujud. Beuna? Kan mungken na teungku, hana yoh gohlom na teungku. Hana yoh gohlom na. Nyan hôi tamong. Nyang kaya nyoe hana anté lheueh na ka meuhôi tamong. Lam mungken ka lheueh tamong. Nyoe nyang tatanyong adalah hana yoh gohlom na teungku. Apakah dia mungkin? Apakah dia mustahil? Apakah dia wajib? Nyang lam mungken ka han itamong. Anté han itamong lam mungken lam satu daripada dua ka itamong. Karena nyoe teungoh bicara akidah teuntèe wajib, mustahil, harôh. Meunyoe han itamong nyang nyoe dalam mungken sama dengan harôh, itamong satu daripada dua. Ada kala itamong dalam wajib, ada kala itamong dalam mustahil. Menurut teungku hôi tamong. Hôi tamong. Oh, ka ci ni ko, ci ke teupeu hôi tamong. Ha, wajib. Sama dengan meunyoe wajib peue takheun? Ha, puk, ha. Wajib mungkin hana. Hai, meunyoe ka wajib kan hana mingkat mungken ko, hana mungken ko. Wajib hana. Ha, ka. Wajib hana jadi. Ka. Ha, jadi, ujong tu bakri, neuk bicara bunoe nyang na meuikat kudrah iradah bak mungken. Sedangkan nyoe ka itamong dalam wajib. Meunyoe nan, iduek hana yoh gohlom na, kon neupeugah Tuhan ka meunan ujong. Hai meunyoe neupeugah ka taklok bak wajib, ka item tu. Nyoe keunan ujong maksud teungku. Nyoe nan. Kiban ke? Hai meunyoe ka itamong lam wajib sama dengan jih keu hana taklok kudrah iradah. Lagèe bak mustahil hana taklok kudrah iradah sama dengan nyoe pih harôh lagèe nyan teungku. Posisi jaweueb teungku nyan itamong wajib. Nyang kira-kira meunyoe nan tatanyong hana taklok kudrah iradah. Hai jawaban jih hana atau na. Kiban jaweueb? Hana, hana, hana taklok. Hana taklok kudrah iradah. Pakon? Bak atra hana. Nyan keuh pakon hana taklok, karena jih wajib meunan teungku. Ha, sudah. Kembali teungku. Ya. Adam dua peue teungku. Na nyang kheun Adam bil i'dam, itulah menetapkan ada, menetapkan tidak ada di ateueh ada, atau lam kitab tauhid geukheun Adam asli. Adam asli teungku. Muphom Adam asli teungku? Allah na, nyang kon Allah hana. Kon nyan makna jih? Peue atra nyang na Allah, nyang kon Allah hana. Nyan hana nyan pakri, Allah wajib na, nyang kon Allah wajib, lagèe teungku peugah. Wajib hana teungku. Kemudian adalah Allah Taala wajib na, nyang kon Allah wajib, nyan Adam asli kheun. Adam asli kon makhluk teungku. Meunyoe kon makhluk, pakri kiban na Adam teungku. Pane tanyong kiban na Adam kon makhluk. Kemudian Allah Taala bak watèe nyan na, alam laén hana. Peue atra keureuja Tuhan, ibqa Adam di ateueh Adam. Sama dengan hana, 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 neupeuteutap hana dum nan treb di ateueh hana, bak uroe nyan kira-kira baru neupeugadôh hana di ateueh hana, neupeugisa keupada hana. Nyan, nyoe nan, ét barang nyang gohlom na neumiet jinoe, nyan geukheun makhluk. Pakon keu jeuet hana neumiet bak jih, kon hana, ibqa hana ateueh hana teungku. Nyang hana asli itulah jih meunungku. Jih geukheun Adam asli. Adak lam kitab geutuléh meunan teungku kan? Adam asli kon makhluk teungku. Meunyoe kon makhluk peue cit, Allah, Allah pih kon teungku. Maka kiban na hana, ka abéh sagai teungku. Allah na, alam hana. Meunyoe nan Allah na, alam hana, jinoe kon hana. Nyoe hana jinoe kon Adam asli. Kon Adamon geukheun. Pakri cit ibqa Adam ateueh Adam. Peuteutab hana ateueh hana. Nyoe makhluk Teungku. Meunyoe nan, yoh gohlom neupeujeuet sesuatu lé Allah Taala adalah peue atra. Allah neujaga hana, hana, hana. Pajan kadar hana nyan bak watée lé Allah Taala adalah neupeugét dari watée hana keu neupeuna. Keujeuet dalam kitab geupeugét, na saboh barang nyang na phon, na seuneulheueh. Geutanyoe na phon, na seuneulheueh. Na nyang sapeue hana phon, hana seuneulheueh. Allah hana peurmulaan, Allah hana penghabisan. Na nyang saboh na phon, hana seuneulheueh. Syurga, nuraka, neupeugét phon lé Tuhan na. Ujong reuloh hana. Nyang saboh teuk hana phon, na seuneulheueh Teungku. Nyan Adam Azali, hana phon Teungku. Seuneulheueh. Na, pajan na? Pajan na Teungku? Pajan neupeugadôh hana lé Tuhan, watée ka neupeugét donya, ka gadôh Adam Azali Teungku. Ha, inilah peuet macam nyang ka geubagi Teungku. Na ibtidaan dan na akhiran. Hana ibtidaan, hana penghabisan. Na ibtidaan, hana penghabisan. Hana ibtidaan, na penghabisan. Nyan rab takheun rata kitab na geutuléh Teungku. Ha. Teuma nyoe hana jinoe Teungku, hana rayeuk bak ureuëng gohlom rayeuk, hana kaya bak ureuëng gohlom kaya, hana carông bak geutanyoe ureuëng carông. Nyan Adam nyan, nyan Adam makhluk Teungku. Ha, nyoe Adam makhluk Teungku. Karena nyan kon Adam asli kheun, peucit Adam i'dam geupeuteutab hana. Nyoe nan Adam asli ngon peuteutab Adam ateueh Adam, Adam asli kon makhluk, peuteutab Adam di ateueh Adam nyan makhluk Teungku. Jadi Allah Taala neupeuteutab hana di ateueh hana nyan ka makhluk Teungku. Meunyoe ka nyan ka makhluk, neuubah lé Tuhan. Hana jadeh neupeuteutab hana ateueh hana, pakri cit neupeulahé na. Ha, nyan ka laén keudua Teungku. Kaji nyan bèk tatamong nyang ranah. Karena nyak tateupeue mantong seupintas Teungku. Ya. Di Adam asli istilah nan hana je. Istilah Adam asli nyang keuh na hana. Allah nyang na, nyang kon Allah. Ha, nyan Adam asli. Man tatanyong adalah pajan phon Adam asli. Pane na tanyong phon karena jih kon makhluk. Uci nyang tateupeue pajan seuneulheueh Adam asli. Kira-kira lé Allah Taala neupeugadôh Adam, neuibeukak di ateueh Adam. Nyan han ka makhluk Teungku. Ya. Man peue na sapeue-sapeue, ikot jih hana sapeue Teungku. Hana, nyan kon makhluk Teungku. Ya. Ha, sudah. Kemudian yang keupeuet, Adam mungkin yang diketahui Allah bahwa tiada dijadikan. Meunyoe geutanyoe kheun, mungkin alimallahu annahu lam yujad. Na, na, tapi beurangkajan hana Teungku. Na, na. Artinya bila na jeuet, tapi sampai ngon beurangkajan pih han jeuet. Nyoe hinoe nyang ka pernah biasa tasampaikan Teungku, bèk teupeungaruh deungon huköm akli Teungku. Di geutanyoe taudeb lam donya dan bak ujong akan tapeutanggong jaweueb masa udeb teuh, peutanggong jaweueb masa udeb kon ngon huköm akai Teungku. Peutanggong jaweueb masa udeb ngon huköm syarak. Na muphom Teungku peutanggong jaweueb masa udeb ngon huköm syarak Teungku? Meunyoe peutanggong jaweueb masa udeb ngon huköm akai, adak hana seumayang pih jeuet Teungku. Karena harôh bak Tuhan neupeutamong lam syeuruga soe nyang galak nyoe nan. Kamoe soe bak Tuhan, kamoe soe nyang khairihi, kamoe soe nyang syarrihi Teungku. Meunyoe kamoe soe nyang khairihi, kamoe soe nyang syarrihi, keupeue meucéh seumayang? Karena bisa jadi Allah neupeutamong ureuëng taat lam neuraka dan tidak tertutup kemungkinan Allah neupeutamong ureuëng maksiat lam syeuruga Teungku. Tapi enteuk uroe akhirat ngon huköm peue Allah neupeuputoh huköm, ngon huköm akai, ngon huköm syarak Teungku. Ya, Teungku. Bèk-bèk nyan Teungku, ringan that bagot. Hana peue adak droeneuh nyang ka seumayang gohlom teuntèe, kan teupeue saboh harôh bak Tuhan Teungku. Adak kamoe that nyoe gohlom teuntèe lam neuraka, jitho teupeue neupeutamong lé Allah lam syeuruga. Nyoe, nyoe Teungku. Pat nyoe? Aklan. Enteuk uroe akhirat tatanyong, neupeuputoh huköm lé Tuhan uroe akhirat ngon huköm akai, ngon huköm syarak, ngon huköm syarak. Meunyoe ngon huköm syarak pakri, ureuëng nyang meuiman dan peubuet taat, falahumul jannah. Ureuëng nyang kafé dan maksiat, falahumun nar. Nyoe huköm syarak Teungku. Meunyoe nan tateucok keusimpulan pakri, neupeutamong jeuet ureuëng maksiat lam syeuruga na? Hana. Neupeutamong jeuet ureuëng taat lam neuraka na neupeutamong? Hana. Bila neupeutamong pakri cit, na hana sah taat atau hana habéh taat. Lam dua puluh Teungku. Atau neupeutamong ureuëng maksiat lam syeuruga lé Allah Taala, neupeutamong lam syeuruga ka ureuëng maksiat Teungku. Pakon kon keu ureuëng maksiat, ka neupeumeu'ah lé Tuhan Teungku. Meunyoe tujuan peumeu'ah kira-kira sampai ka keuneuk habéh umu hana taat lom Teungku. Na saboh teuk tahap nyan peumeu'ah, keuneuk habéh umu, la ilaha illallah neubuka pintoe lé Tuhan Teungku. Neubuka pintoe lé Allah Taala, roh ikheun la ilaha illallah. Artinya habéh umu laju. Meunyoe ka neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang la ilaha illallah dakhalal, ya, peue atra keu taat keu nyan? Nyan keuh nyang sagai Teungku. Oh, meunyoe nyan tajaga nyan mantong. Iya, nyoe kon tajaga, kana barang neubri lé Tuhan Teungku. Ya, bèk meunan Teungku. Ya. Na nyang lagèe nyan, oh, tatakalon na nyang na Teungku. Nyoe ka troh malaikat maut, pu ie boh meuucap keuh keunan. Enteuk neupoh sidroe ureuëng, nyoe malaikat maut ka troh Teungku ucap, "La ilaha illallah," tum itimbak. Nyoe tutoe sineulheueh Teungku. Nyang ka likot pakri, likot ubé nyang ka likot keunan Teungku. Tapi la ilaha illallah Teungku. Karena jika ada thèe droe nyoe teuka senti igot, igot ada beudé Teungku. Karena keu nyoe laju Teungku. Tapi kena pula bak mengucap, kamu tetap walaupun titik akhir kami tidak akan mengucap Teungku. Kan pernah Rasulullah neujak, ini meututoe sikrek, "La ilaha illallah Muhammad Rasulullah." Bèk tapeugah nyan Muhammad, malai lôn. Yoh putik ka lôn beutheun han lôn kheun, teutuha lôn kheun nyan meuri bangai lôn Teungku. Han lôn kheun Teungku. Ya, kan? Tapi karena ada Allah meunyoe buka kunci pakri, boh ka keuh. Ya. Kemudian até ureuëng nyang lagèe nyan boleh jadi juga demikian kan. Pakon boleh jadi demikian? Di geutanyoe harôh tabuka, harôh takheun. Bèk ilèe nyang karena hana yue kheun, peue lom nyang ka yue kheun, kadang-kadang na nyang harôh Teungku. Pakon Nabi yue kheun, han geutem kheun, meunyoe geutanyoe yue. Leubeh lom han geutem Teungku. Nyan meunyoe ka geutanyoe yue han geutem lé lagèe Nabi yue han geutem, nyan tanda lé Allah Taala hana neubuka pintoe nyan keu jih. Ka lagèe tuntoe buet nyang ka u likot Teungku. Ha, meunyoe meunan, lé geutanyoe nyan kon huköm geutanyoe nyan. Nyan adalah huköm droe Allah Taala baten. Oh tangieng lé geutanyoe maksiet, nuraka preh Teungku. Até tangieng lé geutanyoe taat, syurga teumpat Teungku. Man peue cit makna bak Tuhan jeuet neupeutamong, jeuet peutamong, jeuet bak akai. Kon jeuet bak huköm syarak Teungku. Allah Taala neuputôh huköm uroe akhirat ngon huköm syarak. Kon neuputôh huköm ngon huköm aklan Teungku. Ha, nyoe hinoe nyang biasa teumpat meureuh Teungku. Meureuh bak geutanyoe Teungku. Ya. Kemudian, keempat, adam mungkin. Ha, kemudian nyang keulhèe adalah ka lheueh na, pertama, kedua, keulhèe, keupeuet, yaitu adam mungkin yang diketahui Allah bahwa tiada dijadikan seperti iman Nabi Jal, takluk oleh keduanya dengan dia, dengan kita tilik kepada zatnya. Meunyoe tangieng keupada droe buet jeuet jatuh iman buet Abu Lahab, jeuet han. Dan mustahil jatuhnya itu aridhi. Man pakon keu jeuet hana jatuh, jeuet jatuh jeuet han. Sama dengan jeuet takheun Abu Lahab sampai habéh umu akhé jih hana meuiman. Padahai jeuet na, jeuet hana, nyan jatuh hana meuiman bak sineulheueh, nyan geukheun aridhi, tiada menafikan imkan zati, yakni dapat pada zat, inilah kaul yang sahih. Artinya, dijih mantong geukheun mungkin zati, tetapi bisa jadi jeuet keu mustahil aridhi Teungku. Droe buet ateueh nama droe buet jeuet na, jeuet hana. Tetapi kenyataan di lapangan jeuet takheun mustahil na Teungku. Toh contoh, meuiman bak Abu Jahal, bak Abu Lahab, jeuet na, jeuet hana, sampai maté hana. Ka takheun teuju, mustahil na iman bak Abu Lahab. Pakon mustahil na iman, padahai nyan mungkin. Nyoe aridhi. Toh aridhi sampai sineulheueh hai meuiman Teungku. Ha, meunyoe meunan, woe that-that meunoe Teungku. Sampai sineulheueh pakri, la ilaha illallah, trok habéh umu Teungku. Menunjukkan yang bahwa walaupun jeuet na, jeuet hana, tapi deungon karena ka geukheun nyan tahkok na iman Teungku. Ha, meunyoe meunan, hal tersebut peue cit jalan untuk mentahkokkan. Kon ka tamita sabab lé geutanyoe, kon kira-kira tamita jalan tasengaja takeuneuk habéh umu takheun, nyan hana kemungkinan, karena nyan pemberian. Tapi adat Allah neubri. Nyoe ka tacok keu adat teuma Teungku. Adat Allah neubri adalah neupeugét adat lé Allah Taala neubri. Sama dengan meunyoe adat nyan taikuti, adat Allah jareueng neumukhalafah. Peue neupeugét adat Allah Taala Teungku, "Ta'arraf ilayya fir rakha, ya'rifka fi syiddah." Itu adat Allah Teungku. "Ta'arraf ilallahi fir rakha, ya'rifka fi syiddah," neupeugah lé Tuhan. Itu adalah hadis kudusi. Tolong geutanyoe kenal Allah Taala fir rakha'i. Lam watée luwang, mata mantong deuh ingat Allah. Punyueng mantong deuh deungoe tutoe Tuhan. Ibadat mantong na karena selama sehat. Pokoknya selama senggang hana sibuk, Bak watée nyan dekat dengan Allah. Meunyoe bak watée teungoh beubaih na teuingat keu Tuhan, ya'rifka fi syiddah, neuingat lé Allah keupada gata bak watée ka susah. Peue makna susah? Yaitu punyueng han deuh lé taneuk talkin, mata han leumah lé soe binéh, idong han teucium lé peue atra, nyan bak watée nyan ka geuingat lé Tuhan mantong. Jadi sama dengan itulah makna niku. Nyoe nan ureuëng nyang membiasakan dengan zikir dan tahmid, demikian pula taat kepada Allah, adat Allah jareueng han neupeuseutôt atra nyan niku. Jareueng, tetapi neupeuseutôt lagée nyan niku. Nyoe meunyoe takheun dalam hadis. Meunyoe takheun di dalam Quran, yaitu yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ureuëng nyang biasa kalimat jroh, kalimat la ilaha illallah sering di balah dan di mulut, kalimat nyan biasa di tanyoe di sinoe, maka Allah Taala nanti geuwoe ureuëng nyan di akhirat, yusabbitu. Salah saboh daripada jalan untuk nyak teuteumé bék leukang nyang taharapkan beumeuteumé husnu, biasakan kalimah la ilaha illallah dan biasakan dengan kalimat Allah, semudah-mudahan bak ujong teuk akan Allah juga neupeuteutap kalimah biasa. Meunan geupeugah analisa lé ureuëng peugah mufassirin. Pakon keu nyang meunan? Makna membiasakan dengan kalimah Allah Taala, di kalimah seunang biasakan dengan Allah, di kalimat nyang hana sengaja membiasakan dengan Allah niko. Na muphom kalimat seunang niko? Teungoh biasa la ilaha illallah. Teungoh biasa kira-kira innalillah. Lalu kemudian meunyoe nyan tabiasakan dengan karena biasa niko, antai teukeujot? Nyan pih roh niko. Meunyoe ka biasa Allah, Allah, antai teukeujot pih innalillah niko. Tapi meunyoe bahasa kon nyan bahasa jih biasa, antai teukeujot? Nyan keuh bahasa nyan nyang biasa niko. Maka di Aceh kan macam bahasa antai teukeujot iteubiet. Pakon bahasa nyan iteubiet? Karena bahasa nyan biasa sering-sering ngon niko. Ha, inilah makna yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Nyan tumpuh jalan sagai tanyoe nangko. Bék sagai-sagai antai biasa, antai teukeujot, antai cok bak lhong, antai peuca teuh, nyan iteubiet. Teutakot antai teukeujot mawöt, roh nyan meuseuen nangko. Ya. Ya. Ha, kemudian kata qil tiada takluk keduanya dengan dia. Tilik kepada takluk ilmu dengan keadaan jatuhnya dan dihimpunkan antara dua kaul ini atas yang muktamadnya, dikatakannya takluk suluhi. Dan kemudian na ureuëng kheun hana takluk keduanya dengan dia. Bunoe nyang keupeuet, yaitu adam mungkin yang diketahui Allah sejak hingga ujong. Nah, kemudian na ureuëng kheun tiada takluk keduanya dengan dia, tilik kepada takluk ilmu Allah dengan ketiadaan jatuhnya. Na ureuëng peugah hana takluk keduanya, yaitu Abu Lahab dan Abu Jahal, dengan kira-kira meuiman, di teungku nyoe neupeugét alasan karena geungieng kepada adalah takluk ilmu Allah dengan ketiadaan jatuhnya. Lé Tuhan ka neuteupeue hana meuiman, maka lé Allah Taala hana neuiradah. Lé Allah Taala ka neuteupeue maka hana jatuh. Lé ureuëng nyoe geukheun hana jatuh iman bak Abu Lahab dan bak Abu Jahal karena hana neuteupeue lé Tuhan. En han sagai niko. Hana meudaleh karena memang hana neuiradah. Tetapi nyang droe buet adalah kudrah iradah memang meuikat ngon ilmu. Kon karena na ilmu ateueh nama ilmu sama dengan dia akan jadi. Tetapi ilmu di ateueh nama ilmu adalah untuk menentukan apakah memang dijadikan atau tidak niko. Meunyoe neuteupeue lé Tuhan hana jatuh, maka hana jatuh nyan adalah neupeuhana jatuh lé Tuhan. Meunyoe neuteupeue lé Allah Taala jatuh, maka jatuh nyan adalah neupeujatuh lé Tuhan. Itulah makna jih, patah beda jih. Beda daripada paham qil dengan paham muktamad. Paham muktamad Allah neuteupeue na, neupeuna. Itu adalah fungsi iradah. Meunyoe teupaham qil, Allah neuteupeue hana, hana payah peuhana lé niko. Pakon ka nyan sesuai ngon ilmu. Bak watée nyan sama dengan jatuh nyan adalah bil ilmi, kon jatuh nyan bil iradati. Ha, hinan teumpat jih perbedaan garis antara muktamad di ateueh dengan garis yang kedua. Maka geukheun di likot bak ujong nyan nyoe, inilah kaul nyang sahih nyoe, nyang keu nyan. Jadi meunyoe meunan, hana meuiman bak Abu Lahab, hana meuiman bak Abu Jahal, Karena hana neupeujatoh iman lé Allah bak jih. Pakon hana neupeujatoh? Karena neuteupeue nyan barô meuikat. Meunyoe meunan, tiep sesuatu yang terjadi hanjeuet tapeuleupah satu daripada tiga. Kudrah, iradah, ilmu. Secara ta'akul, secara akai manusia, bék tapike bak Tuhan, di jih taratôb nangku. Pakon Allah neupeugét barang nyan? Karena neuteupeue barang nyan na. Kiban Allah neupeugét barang nyan? Kiban neuteupeue lé Allah Taala na. Maka ini secara akul. Meunyoe meunan, phon neuteupeue lé Tuhan, alheuh nyan neuiradah, alheuh nyan barô neupeudeuh. Nyoe bak taingat-ingat ngon akai. Adapun bak Allah, hana awai ileumé, hana lumboi dua iradah, barô lumboi lhée adalah kudrah. Meunyoe bak Allah hana tertib. Pakon keu nyan jeuet na meutertib bak Allah Taala? Karena bak Allah Taala adalah zat yang kamal. Kon awai carông dudoe barô na iradah, kon awai iradah alheuh nyan barô na adalah kudrah. Tetapi Allah Taala saboh zat nyang bak zat nyan na kudrah, na iradah, na ilmu. Nyoe bandum sifeuet nyoe nyang na bak Allah kadim, hana awai sidroe dudoe sidroe. Meunyoe bak geutanyoe adalah memang beda. Pajan adalah na carông, lheueh gadôh bangai. Pajan na tapeugét program, lheueh na ileumé. Pajan tapeudeuh, lheueh na ileumé ngon na program. Bak geutanyoe nyoe lagée nyan, bak Allah hanjeuet lagée nyan. Dan kemudian adalah kheun teungku lagée nyoe nyang keudua, óh dua macam nyoe kiban tapeusaho teuma, dihimpunkan antara dua kaul ini, di ateueh nyang muktamad dikatakan taklok dua macam. Meunyoe nan, tutoe nyang geupeugah lé qila, tutoe nyang geupeugah lé teungku bunoe geubagi peuet bahkan nyan nyang muktamad, maka tapeusaho dua boh tutoe nyan kiban makna jih. Ureuëng nyang peugah nyang peurtama meunoe nyoe ban meukeusud. Ureuëng nyang peugah nyang keudua lagée nyoe, nyoe ban meukeusud. Nyoe ka tamong ureuëng teungoh nangko. Sehingga hana takheun berlawanan dan bertentangan antara muktamad dengan qil. Geupeutanggong nangko. Geupeutanggong nangko. Ha, kiban geupeutanggong lé ureuëng nyan. Dan kata qil meunyoe meunan tangan taklok suruhi, bak droe buet jeuet na, jeuet hana. Jeuet na, jeuet hana. Tetapi neuteupeue lé Allah Taala na, maka neuiradah na. Jeuet na, jeuet hana, neuteupeue lé Allah hana, hana neuiradah untuk na. Peue atra nyang neuiradah lé Tuhan, peue atra nyang teupeue. Meunyoe meunan, taklok suluhi kadim, suluhi bak kudrah na taklok suluhi, makna jih barang nyan jeuet na, jeuet hana. Tetapi lé Allah Taala barang nyan jeuet na, jeuet hana, peue atra nyang teupeue lé Tuhan bak barang nyan? Satu saja nangko. Hanjeuet bak barang nyan jeuet na, jeuet hana. Di Allah pih ngambang deh. Peue na, peue hana, peue lôn peugét, peue bèk. Hana bak Tuhan lagée nyan nangko. Cuma barang di ateueh nama barang nyan jeuet na, jeuet hana. Allah pakri. Bak barang nyan jeuet na, jeuet hana, jeuet gét, jeuet hana gét. Bak Allah pakri, pasti satu. Gét na teupeue. Teuma kan teupeue gét pakri jeuet na ngon jeuet hana. Barang di ateueh nama barang, jeuet na, jeuet hana. Tetapi barang meuikat ngon Allah, ha, nyoe Allah geukheun ka pasti. Peue atra pasti. Kon lagée geutanyoe, jeuet tajak, jeuet han, jeuet tajak, jeuet han nangko. Óh dudoe barô teucok keusimpulan, bah lôn jak nangko. Jadi tanyoe teungoh-teungoh ngambang nangko. Meunyoe Allah Taala meunan cit, jeuet neupeugét, jeuet han, jeuet neupeugét, jeuet han. Di teungoh-teungoh hana pasti bak Tuhan, hanjeuet nangko. Jeuet neupeugét, jeuet han suluhi geukheun barang ateueh nama barang. Tetapi ateueh nama droe barang peue na ngon hana, nyoe pasti bak Allah nangko. Maka peue atra nyang neupeudeuh lé Allah Taala dan peue atra nyang neupeugét program, peue atra nyang ka pasti dalam ilmu Allah nangko. Meunyoe pasti meunan, maka lé Allah barô neuijad. Lalu kemudian kiban pasti na, maka lagée nyan barô Allah Taala barô neupeugét adalah neuijad. Ha, inilah yang kira-kira yang dinyatakan lé Teungku pada ujong suluhi. Na ureuëng kheun tiada tanjizi yang hadis. Kata qil tiada tanjizi yang hadis. Kemudian na ureuëng peugah hana tanjizi hadis nangko. Makna tanjizi hadis adalah neuteupeue lé Allah jeuet na jeuet hana, neuteupeue na. Meunyoe ka neuteupeue na, hana payah peugét lé, preh troh watée sagai. Preh troh watée sagai, troh watée bacut, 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 bacut. Neuteupeue lé Allah Taala barang nyan na. Meunyoe meunan pakri, anté troh bak uroe hana keudroe nangko. Hanjeuet nangko. Pakri cit lé Allah Taala neuteupeue na, karena pakon keu nyang neuteupeue na? Karena memang Allah Taala neuteupeue na. Dan kemudian kiban neuteupeue na. Dan kemudian lagée nyan keuh nyang akan jadi. Kemudian adalah pajan neuteupeue na, lagée nyan jeuem nyan nyang akan jadi. Bak soe nyang teupeue na, bak ureuëng nyan nyang akan jadi. Jadi kon tapreh asai kan teupeue na troh watée mantong. Muphom troh watée ngon tanang. Nyoe ka sa ka tamong tanggai 1 buleuen 1, nyoe ka troh watée habéh masa ju. Hana meunan, geupeuhabéh lé Allah Taala nangko. Kon kira-kira neuteupeue na lé Tuhan Maka antai troh bak uroe H ka keuh sesuai dengan ilmu Allah Taala mantong. Bak yuem na keudroe. Antai troh na neuteupeue na, alèh nyan neuteupeue na, alèh nyan neuteupeue na, alèh nyan neuteupeue na, kemudian neuteupeue na, neuteupeue na. Bak jeuem pulen, poh pulen neuteupeue hana. Nyan bak neuteupeue hana, neuiradah teuh untuk hana. Kan uroe nyan neupeugah iradah dudoe, Teungku. Maka neuiradah hana bak jeuem nyan sesuai dengan iradah Allah Taala, maka jatuhlah benda. Kon kira-kira antai troh bak jeuem nyan baru neupeugah iradah barô lé Tuhan. Meunyoe iradah barô hanjeuet. Ya. Kemudian, maka adalah bagi kudrah itu dua takluk. Meunyoe nan ikatan kudrah dengan alam, ikatan kudrah dengan mungkin, dua sisi na kaitan. Pertama, takluk suluhi kadim, artinya bahwasanya ia pada azali patut bagi mengadakan dan mengadamkan. Meunyoe nan, benda nyang kon wajib, benda nyang kon harôh, nyang kon mustahil, sesuatu nyang kon wajib, sesuatu nyang kon mustahil, tetapi sesuatu nyang harôh, bak barang nyang harôh nyan lé Allah Taala na kira-kira neuteupeue dalam ilmu azali droe nyan, yaitu peue makna jih? Patut bagi mengadakan, patut bagi mengadamkan. Neupeugét benda nyan jeuet, hana neupeugét benda nyan jeuet. Tapi sama dengan meunyoe bak Allah Taala, satu daripada dua hana ngambang, pasti neuteupeue, neupeugét atawa han. Nyoe meunyoe meunan, geukheun takluk suluhi kadim. Artinya, dalam alam azali, Allah neuteupeue benda nyan, peue neuteupeue na bak benda nyang jeuet na jeuet hana, peue tan neuteupeue lé Tuhan hana bak benda nyang bak benda nyan jeuet hana jeuet na. Satu. Dan yang kedua, tanjisi hadis. Dan yaitu keluar mungkin daripada kadar, daripada kadar seperti menghidupkan, mematikan, menjadikan, memberi rezeki, dan lainnya. Yang kedua adalah tanjisi hadis. Meunyoe meunan, peue atra nyang ka neuteupeue lé Allah Taala bak sesuatu, lalu teutroh bak watée neuteupeue lé Tuhan, kiban neuteupeue lé Tuhan, han teutroh bak watée nyang ka pasti neutanjid, neupeuna lom sigoe teuk. Artinya pakri, kon na keudroe, tapi hinan juga hana lepas dengan neutanjisi, neuiradah lé Allah Taala. Meunyoe meunan, hana sesuatu nyang lepas. Barang nyan na, na neuteupeue lé Tuhan, na neupeugét program lé Tuhan, na neujaga lé Tuhan. Pakriban neujaga? Neujaga hana, neujaga hana, neujaga hana, neujaga hana. Antai troh bak neuteupeue na, sama dengan Allah Taala neujaga pula lagée teupeue, peue peugét, peugét na. Jadi begitulah. Na meutahap lagée nyan bak Allah, meutahap dalam kejadian hana, tetapi meutahap di dalam ingatan sebagai akal itu boleh-boleh mantong. Tapi bak Allah Taala hana meutahap daripada cara, daripada perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini salah satu daripada penjelasan makna iradah, makna kudrah nyang ka neupeugah lé Allah. Baru berikut jih baru tamong kiban nyang kheun iradah. Kesimpulan, Allah saboh zat nyang punya sifeuet kudrah. Peue kudrah? Saboh sifeuet, ngon sifeuet nyan adalah neupeujeuet. Peue atra neupeujeuet? Sesuatu nyang gohlom na neupeujeuet keu na, sesuatu nyang ka na neupeujeuet keupada gohlom na, neupeugisa-gisa. Makna peujeuet, neupeuteubiet barang nyan dari posisi hana dan na, neupeujadeh keu na. Makna neupeuhana, neupeugisa balek barang nyang ka na lagée asli. Apabila benda nyan neupeujeuet lé Allah Taala, maka sama dengan dia itu makhluk lillah. Apabila jih makhluk bagi Allah, maka bak benda nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, hanjeuet na Tuhan bak benda nyang ka neupeujeuet. Peue cit nyang na Tuhan bak peujeuet benda, bak peujeuet buet, bak peujeuet benda na Tuhan. Bak benda nyang ka jeuet dan bak benda nyang ka lheueh neupeujeuet lé Tuhan, bak benda nyan hana Tuhan. Na muphom nako? Allah neupeugét alam. Bak alam nyan jeuet alam neupeujeuet lé Tuhan. Bak alam nyang ka jeuet hana Tuhan. Muphom bak alam nyang ka jeuet hana Tuhan nako? Nyoe nan alam nyoe ka jeuet hana Tuhan, kon jaga. Kon nyan nako. Bèk nyan muphom nako. Pakri cit bak alam nyang ka jeuet, lam bak u, lam bak kayèe, lam tanoh, lam ureueng, lam naleueng, lam sira. Na Tuhan lam atra nyan mandum? Hana. Pakri cit bak mandum atra nyan neujaga Tuhan. Neujaga, neujaga. Naleueng neujaga, sira neujaga, ureueng neujaga, dumpeue neujaga. Pakon keu jeuet hana dalam barang nyan? Barang nyan ka jeuet keu makhluk kon. Meunyoe barang nyan ka jeuet keu makhluk, lam barang nyan na Allah Taala, menyatulah Allah dengan alam. Nyoe paham wahdatul wujud. Tetapi pakri cit bak alam nyang ka na, na Allah tukang jaga. Ha, atra bunoe nangko. Neupeuna lé Allah Taala barang nyang gohlom na, neujaga lé Allah Taala barang nyang ka lheueh neupeuna. Ha, itu harôh kong Teungku. Meunyoe nan, bék sagai-sagai teupike sajan alam na Allah Taala. Menyatulah Allah Taala dengan alam. Karena gohlom jeuet geutanyoe keu ureuëng saleh meunyoe gohlom menyatu barang tagaséh ngon geutanyoe Teungku. Nyoe lagée nyan, nyoe Teungku. Sesuatu nyang tagaséh gohlom kira-kira barang nyan sampoereuna gaséh, meunyoe jih ngon geutanyoe mantong meukleh. Pakri cit barô sampoereuna gaséh, jih geutanyoe, geutanyoe jih Teungku. Keureuna ureuëng kheun, meunyoe di jih sakét, ilôn jawöng kulén Teungku. Nyan seakan-akan menyatu tuboh ayah ngon tuboh aneuëk Teungku. Lagée nyan makna jih, nyan barô sampoereuna gaséh Teungku. Teuma meunyoe sampoereuna gaséh kira-kira jih menyatu bak barang nyang item menyatu. Meunyoe barang han item menyatu, kon meunan makna menyatu Teungku. Kon meunan makna menyatu teuh. Pakri cit lagée laén makna menyatu. Meunyoe nan, geutanyoe barô kheun ureuëng gaséh Allah Taala, bék lé pisah sapeue seakan-akan, seakan-akan. Kon Allah ngon geutanyoe ka meusaboh Teungku. Ha, nyoe juga paham. Meunyoe ka troh meusaboh Allah dengan alam, han item meusapat. Karena pada Allah wujud bidzat, alam wujud bil ijad, atra nyoe Teungku. Nyoe nan han meusaboh. Peue cit kira-kira mafhum? Itulah nyang ka lheueh tapeugah Teungku. Mungkin ka habéh saboh poin dan kaji nyoe Teungku. Karena nyang keudua nyoe adalah iradah Teungku. Ya, meunyoe na nyang Teungku tanyong dan taakhiri, silakan. Meunyoe hana, akan tadoa, tapeutanyong.